Pas zoals de net ongeveer, soms wel kom ik aan tjene YouTube j'aime le partage. Tjene YouTube j'aime le partage, kun je koop om nog, tjai rum leid, tjom net dan pisang barang te kan net ongeveer. Nou, kunnen tjene YouTube, nee? Kun je maand voor die video meer in, tjai tong dan dan wat je koop pisang barang. Bier kasap, kadu tjie zomur waha sap, same same tjit. Hai kom in tjom net klak klak tjit, dat je trouw dan tjai tong dan dan pik, tui pik, doe knie. ពាក្យដែលអានដូចគ្នាប៉ុន្តែមានន័យខុសគ្នាអូខេអញ្ចឹងសូមអ្នកទាំងនេះចូលទៅទស្សនាទាំងអស់គ្នាឲ្យជួយចុច Subscribe ចែករំលែកឲ្យបានច្រើនផងណាអូខេនៅថ្ងៃនេះគឺខ្ញុំមានវីដេអូមួយតាក់ទងទៅនឹង les pronoms indéfinis មិនសព្វនាមមិនច្បាស់នៅថ្ងៃនេះអូខេទស្សនាជាមួយខ្ញុំដូចតទៅទី1គឺខ្ញុំនិយាយអំពីកង់ទីតេនុលកណានិយាយអំពីកង់ទីតេគឺបរិមាណនុលមានថា0ណា0មានថា0ណាតោះនេះ0នឹងគឺ0ណាអត់មានទេបរិមាណនឹងគឺ0តែម្ដងអូខេចុះសូមមើលយើងមានពាក្យថាអូកាំងអូកាំងណាបើសិនយើងទៅសែងបែបនេះគឺអូកាំងនៅពេលយើងថែមអើគឺអូគីនណាអូកាំងអូគីនណាអូខេតើអូកាំងអូគីនណោះមានថាម៉េចអូកាំងគឺភេទប្រុសអូគីនគឺភេទស្រីសូមឧទាហរណ៍ il y a des lettres ce matin il y a des lettres ce matin តើប្រុសនេះមានសម្បត្តិទេអូខេអឺ non aucune ហើយបងយើងប្រើអូគុណនៅកន្លែងនេះហើយនេះក៏មិនប្រើថាអូកាំងទៅហើយបងយើងមិនប្រើអូកាំងពីព្រោះ lettres lettres គឺជានាមភេទស្រីអូខេគេសួរថាប្រកនឹងមានសម្បត្តិអត់អូខេអញ្ចឹងយើងឆ្លើយថាអត់មានទេមួយក៏គ្មានដែរ0តែម្ដងអញ្ចឹងគឺអូគីនណាអូខេនៅពេលនេះអូគីននេះគឺវាចំនួនឲ្យគេគឺវាចំនួនឲ្យ des lettres ហ៎ចំនួន des lettres មានសម្បត្តិអត់អត់មានទេអូគីនណាហើយនេះបានវាចំនួនឲ្យ des lettres ត្រង់នេះត្រូវតែយល់អំពី pronoms ជាសព្វនាមវាចំនួនឲ្យនាមអូខេអូខេ des lettres មួយទៀតគឺ personne ណាអត់តនេះ personne personne គឺនិយាយអំពីមនុស្សប៉ុន្តែន័យវានេះគឺ nul អត់មានណាម្នាក់ឯងអូខេសូមមើលកែកាំងអាអពលេសម៉ាតងកែកាំងអាអពលេសម៉ាតងមានណាទូរស័ព្ទមកទេប្រកមិញហ្នឹងអូខេគេឆ្លើយតបថា non personne អរេគ្មានណាម្នាក់ទេអូខេមេថាអូគុននៅតនេះអូខេអូគុណ personne គ្មានណាទេអូខេគ្មានណាតែមកទេមានតែបែបហ្នឹងរីយ៉ាងរីយ៉ាងគេជានិវេរីយ៉ាងរីយ៉ាងណែ possible រីយ៉ាងណែ impossible d'accord tu veux boire quelque chose non rien merci tu veux boire quelque chose non rien merci មានថាតាឯងតាឯងចង់ផឹកអីផ្សេងទៀតទេកែកសោតឯងចង់ផឹកអីអត់ណងរៀងមែរស៊ីមានថាអត់ទេអត់ចង់ផឹកអីទេណារៀងនេះអូខេគឺស្មើនឹង0អត់ទេហ៎ស្អីក៏អត់ចង់ដែរមានតែបែបហ្នឹងអូខេអញ្ចឹងវាជាកង់ទីទេនុលឥឡូវនេះគឺយើងនិយាយអំពី singularité អូខេ singularité កែកាំងកែកាំងគឺមានថានរណាម្នាក់ហ្នឹងតោះនេះដែលយើងនិយាយថាកែកាំងបងលីយើងហៅថា someone somebody ចឹងមកអូខេកើកាំង tu as rencontré quelqu'un tu as rencontré quelqu'un តើឯងបានជួបនឹងនរណាម្នាក់ទេចម្លើយគឺ non je n'ai vu personne ខ្ញុំមិនជួបនរណាម្នាក់ទេណាខ្ញុំមិនបានជួបនរណាម្នាក់ទេអញ្ចឹងកើកាំងនេះគឺស្មើនឹងគេនិយាយអំពីមនុស្សក្នុងថ្ងៃនេះអូខេមនុស្សប៉ុន្តែតែម្នាក់ទេអូខេតែម្នាក់ទេអូខេមនុស្សម្នាក់អញ្ចឹងមកតើឯងបានជួបនឹងនរណាម្នាក់ទេ Non, je n'ai vu personne ខ្ញុំអត់បានជួបនរណាទេអូខេ Quelque chose Quelque chose អ្វីមួយណា Something អូខេអ្វីមួយ Vous voulez quelque chose d'autre តើអ្នកត្រូវការអ្វីផ្សេងទៀតទេអូខេ Vous voulez quelque chose d'autre តើអ្នកត្រូវការអ្វីឬក៏ចង់បានអ្វីផ្សេងទៀតទេចម្លើយគឺ Non, rien d'autre Merci អត់ទេណាអត់ចង់បានអីទៀតទេ Merci អរគុណមានឯបែបហ្នឹងណាអូខេ
Hoi. N'importe qui, ok? N'importe qui. N'importe qui, n'importe quoi, n'importe lequel, je n'en trouve rien. Ok, pas trop de temps. N'importe qui, mais ça, nana ka ban, nana ka daoi. Pantan nai ni ku nai, bai pache ampi, ai bajana, nana ka ban. Chum nuan ku ta mania na tong nana ka ban. Ok, mui kung chum nao na, na mui, ok? Mui kung chum nao luchra, nana ka ban. Ok, so mô tí hò, ki ta compagne ce soir, nana ki, đã lên cho mùi nhà anh rồi còn là nào cái nơi cho mùi nhà anh rồi còn là nào cái mưa thai này anh ok có sao rót thá u vị chật ok là nào cái nơi cho mùi nhà anh có sao rót thá vị chật nam bộc tư kí sa mê tê gà mê thà là nào cả bán này không cho nào bây nè nó có sao cả bán rót thá cả bán vị chật cả bán sa mê tê gà mùi nào cả bán này sầm rạp khá nhóm mình chẳng á ok hay bắt đầu mình tiếp dương từ mưa bắt đầu tiệt nhé, ok. Bắt dương bắt đầu mưa chậm nói bắt đầu đó. Đại dương là dương pi singularité miền này tha pariman đại anh vừa chân ạ. Hãy xem mưa pi bắt đầu cứ dương miền pi thắng n'importe lequel n'importe laquelle. Tuy nhiên ta đang dùng nhé, ở đây tôi chỉ lequel laquelle. Cái này dương là dương pi pronom relatif với miền pronom relatif simple. Pronom relatif composé. Chúng ta nói dùng JP laquelle, lequel, duquel, auquel, nên cứ cái hạt tác composé, viết xong bị châu khnề, ok? Nói không này nè, đam bài vô thanh nam bọc ta lequel, nam bọc ta laquelle, viết miền này dạng đời bình định. Sau mưu thì họ, on va voir quel film. Ta dùng mơ rương này kì, nam bọc ta lequel, ok? N'importe lequel, mais tha rương mùi nào có bán này, ok? N'importe lequel, rương mùi nào có bán này, celle vie que tu veux, ça m'est égal, rương mùi nào có bán này, ai ta ai chỗ chết, ça m'est égal, chúng buộc nhóm cứ ăn bánh hai, mùi nào có bán này, mình này bán nặng lắm, ok? Chứ như mình biết tha n'importe lequel, n'importe lequel. Ta nhi ta pat anang ta muay de khok ni thong tha ni lequel laquelle la ani masculin na thong ni ani feminin chang hai jeung khoy phiep khok ni ne ok al ok lequel laquelle le bong chu men lequel la bong chu men laquelle ok ba jeung nhai pi kal ni keu chi piek samrap suor kal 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 avec s kal avec s ok hay một tiết cứ dùng miền biểu thanh nam bộc tơ qua nam bộc tơ qua nghe thằng này ok qu'est-ce que vous prenez pour le petit déjeuner qu'est-ce que vous prenez pour le petit déjeuner ta ta nè ok ta nè nhâm cái gì sản phẩm à happy prep ưu tiên hoa tha tao nói thưa cả chỉ mỗi khnhiệt được riêng chỉ mỗi khnhiệt và to máu nó bây đây miền mà nè trên từ tên ấy nhắm và tao máu dương trong nhà ở kì hay cái xua dương bệnh tha ta nè trong nhà mấy kì ok qu'est-ce que vous prenez pour le petit déjeuner trong ban này kì trong nhà mấy kì dầm rạp à hà bê prạc nè và tao mà dương chào tha n'importe quoi n'importe quoi ấy có bán này ăn cà phê ăn te cà phê mọc cao có bán tài có bán ấy có bán này chứ n'importe quoi ok vì sự thay thế ban dương pran nam bọc được quá mấy cổng pran từ nam bọc từ lực cả non khó khăn điện á anh ấy dương sao dùng nuôi kì nam bọc từ lực nam bọc từ quá này dùng sao dùng nuôi cắt sực cơ á cắt sực cơ ok dùng xua độc à vay mùi á à vay mùi chứ là trong nhà mấy kì nam bọc từ quá ok ok bắt đầu mình tiếp cứ dùng miền biệt thá sạc càng ok sạc càng từ nay nó sạc càng sạc cá nung cứ miền này thả ai vậy chẳng nè, phần tai bị sầm đau từ lừa mình nụ, nó to nữa. Chấm này anh nằm bọc tơ quan ấy còn dễ bị ai vậy chẳng nè, tu bây giờ nhom sẽ thả ăn cà phê ăn tè miền này thả nước không chủ mới đó, cà phê có bán, tè có bán, nung păng này có bán này, hồ hài chẳng mòn nữa, ok. Phần tai mình men cho tổng o thì, do tại mũi không chấm nào mà vậy đã bán đi bọc nung,
នៅតោះនេះអញ្ចឹងន័យរបស់វាគឺឯកវចនៈដដែលសូមមើលឧទាហរណ៍ខាងក្រោមឌូហ្គាតូឌូហ្គាតូណងប៉ាទូអងម៉ាំតង់ chacun son tour អូខេន័យនេះដើម្បីងាយស្រួលយល់ខ្ញុំឧទាហរណ៍ឲ្យឧទាហរណ៍ថាតោះនេះនៅកំពុងតែជុំគ្នាបន្ទាប់មកមានម្នាក់យកនំមកប្រអប់មកអូខេបន្ទាប់មកអ្នកដែលអង្គុយជុំគ្នានោះគាត់ថាឌូហ្គាតូឌូហ្គាតូមកថាអារម្មណ៍មួយដែលថាយើងចង់ញ៉ាំបន្ទាប់មកមានអ្នកគេនិយាយថាណងអត់ទេអូខេអត់ទេប៉ាទួងមិនតង់មិនមែនញ៉ាំទាំងអស់នោះទេអូខេសាកាំងសុងទួមានថាម្នាក់ម្ដងឧទាហរណ៍នំនៅក្នុងប្រអប់ម្នាក់យកមួយណាអញ្ចឹងសាកាំងសុងទួមានថាម្នាក់ម្ដងមានន័យបែបហ្នឹងតោះទេណាអូខេយើងលូកម្ដងហើយទុកឲ្យគេលូកម្ដងផងលូកទៅយើងគេអត់បានលូកអូខេអត់ត្រូវទេណាអញ្ចឹងសាកាំងសុងទួសាកាំងគឺឯកវចនៈណាតោះទេសាកាំងនេះមានថា une personne អូខេមានថាមនុស្សម្នាក់គឺមានរបបមួយម្នាក់ម្ដងមានន័យបែបហ្នឹងអូខេឥឡូវយើងបន្តនិយាយអំពី pluralité ហ្នឹងនិយាយអំពី pronom indéfini សព្វនាមហ្នឹងมันច្បាស់ដែលបង្ហាញអំពីបរិមាណពហុវចនៈសូមអ្នកទាំងនេះបន្តតាមដានជាមួយខ្ញុំទីមួយគឺយើងមានពាក្យថា d'autres អូខេ d'autres តើនេះច្បាស់ជាឃើញ d'autres យើងច្បាស់ជាដឹងឃើញពាក្យមួយគឺ autres អញ្ចឹង autres ពហុសំទោសឯកវចនៈនៅពេលដែលវាទៅជាពហុវចនៈគឺ d'autres នៅត្រង់នេះ autres d'autres អូខេចឹងយើងឃើញនៅពេលនេះគឺវាមាន s វាបង្ហាញអំពីពហុវចនៈអូខេ j'ai déjà lu ce livre vous en avez d'autres ដែលមានថា j'ai déjà lu ce livre ខ្ញុំបានអានសៀវភៅទាំងអស់នេះហើយអូខេគាត់ចង្អុល5ចឹងហ៎ណាថាខ្ញុំបានអានសៀវភៅនេះរួចអស់ហើយខ្ញុំអានចប់អស់ហើយសៀវភៅទាំងអស់ហ្នឹង Vous en avez d'autres តើអ្នកមានសៀវភៅផ្សេងទៀតទេក្រៅពីអ្វីដែលខ្ញុំបានអានហ្នឹងចឹងយើងឃើញហ៎ d'autres គឺបញ្ជាក់អំពីពហុវចនៈច្រើនអូខេ J'ai déjà lu ce livre Vous en avez d'autres មានផ្សេងទៀតដែរអូខេមានឯបែបហ្នឹងណាបន្តមកទៀតគឺយើងមានពាក្យថា quelques-uns អូខេតនេះរៀងប្លែកទីណាកន្លែងនេះកន្លងមកយើងធ្លាប់ទេយើងធ្លាប់ឃើញពាក្យគេ quelque chose quelqu'un អូខេ quelque chose quelqu'un quelque chose ណាអ្វីមួយ quelqu'un ណាគឺនរណាម្នាក់អូខេប៉ុន្តែវាជាអាយវចនៈបន្តនេះ quelque chose quelqu'un ប៉ុន្តែនៅពេលនេះគឺ quelques-uns quelques-unes នៅពេលនេះគឺយើងបង្ហាញអំពីមនុស្សណាតោះនេះ quelques-uns quelques-unes និយាយពីមនុស្សសូមឧទាហរណ៍ tu as des amis en Corée tu as des amis en Corée ដែលមានន័យថាតើឯងមានមិត្តភ័ក្តិអូខេនៅប្រទេសកូរ៉េទេចម្លើយ vi quelques-unsវិកកសាំចម្លើយគឺបានអូខេមានខ្លះដែរណាកកសាំគឺយើងអាចប្រើតែខ្លះដែរឬក៏កកសាំគឺយើងអាចមានន័យមួយទៀតមួយបែបទៀតគឺកកសាមីណាកកសាមីយើងឃើញហ៎ន័យរបស់វាគឺពហុវចនៈអូខេប៉ុន្តែសួរតែច្បាស់ទេពហុវចនៈហ្នឹងប្រមាណ2 5 10អត់ដឹងទេវាមិនច្បាស់ទេអញ្ចឹងហើយបានតែគេដាក់ឈ្មោះវាថាជា pronom indéfini pronom indéfini សព្វនាមមិនច្បាស់ទោះបីជាយើងដឹងថាបរិមាណវាច្រើនមែនប៉ុន្តែយើងមិនដឹងជាក់លាក់ថាប៉ុន្មានទេដឹងតែវាច្រើនអូខេនេះគឺជាអត្ថន័យនៃខ្លឹមសារមេរៀនរបស់យើងអូខេបន្តមកទៀតគឺយើងមានពាក្យថា plusieurs ណាតោះនេះ plusieurs គឺមានថាច្រើនដូចគ្នាសូមឧទាហរណ៍ vous avez lu des romans de BalzacVous avez lu des romans de Balzac តើឯងបានអានប្រលោមលោករឿងប្រលោមលោកដែលនិពន្ធដោយលោក Balzac ទេអូខេ Oui plusieurs Oui plusieurs បានច្រើនណាស់អូខេបានអានច្រើនណាស់នៃនេះគឺមានន័យអញ្ចឹង
ben aan het trouwen. J'adore cet auteur. J'adore cet auteur. Knyom salang. Net de pony. Oké. Salang net de pony. Cet auteur nu kun je. Bazak. Mene ik ben dan. Dan de mentente kalijn. Knyom so betje. Vous avez lu des romans de Bazak. Kijk je laat op V plus je. Kijk je laat op Bab. Kijk je ben aan het trouwen. Plus je kun je hoe je naar. Hoe je naar. Oké. Maar dan heb je zo'n soep, een chip, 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 lequel n'importe lequel tong ok ni ah ni ah bu sen jin ni jol apa ni ok jol jomnat mu ni ku jol ni dai hai ah ni bi ai vachana ye khoen ye lequel lequel da pe jeung meu kalai ni veng ku lequel ye khoen ye jeung tham s ye tham s a la ni teu je le hai jeung tham s ne khang chong dai je je khoen ye n'importe lequel n'importe ok lequel la du khnia je kunt leren de knieën man, maar daar wil je bij je ampie pet pro, pet srij, nee, bij hoe bij je na, pet pro, pet srij, ai bij je na, oké? Je moet daar met toen ook al een, zo moet die hoor, kale kravat, kale kravat, wat doe je om pakte? Kale kravat, wat doe je om pakte? Daar ai jong pet kravat ko mooi na daar, oké? Zo nu ook kun je niet bij me. N'importe lesquels, ça n'a pas d'importance. Mais tu as un peu de bain, ok? Vieux, je suis un peu de bain, ok? Ok, je vais vous dire que je suis un pronom indéfini, pour que vous ayez un peu de temps. Totalité de l'internet dans l'œil. Total, c'est un peu de temps, c'est un peu de temps, ok? Je vais vous dire que totalité que vi aj mien chra na pel jeung pra ti muoy ke ne ta ne som meu tu neutre ke jeung sapdau te leu pia tha tu ha tu som meu sa va vi vi tu va bien jeung tu wala ni men ta krup yang na ha sok sabai ot ru ko jeung prae samai ke sok sabai ot pantae sa va nang ko men men mien ne tha sok sabai rohot dai. Ưu tiên tham biến mất phép dương mà nè quạt châu liên vẽ ý mùi dân tớ. Ok. Ok, ưu tiên tập vẽ chục chơi vẽ dân tớ. Và tôi bị quạt chân biểu riêng mà dương sư quạt thà tu vạp dương mạch đai nè. Tu vạp dương cái dương ai này dưới thà prai dùm rùa thà dương mạch đai ta dương mạch thà hao ta ca riêng sốt nóng viêng mạch đai mình này bạp nào ná. Nên bây giờ kia chắc là vi tu vạp dương mẹ thật cục dàng tặng ổn nâng cứ đâm nào ca là ổn thọ mà đàn nó tu vạp dàng. Ok, mùa tích cư dương mình biết thật tu le monde, tu le monde, tu le monde cứ tiếng ổn nha mẹ nế chẳng biết giấy bí xả rộp. Ok, bạc đề mang xả rộp em mùi totalité tu le monde e là cục nha cư nâng tình ní. Ok, đồ chứ nè cả lại nế cứ tu le monde miền này chỉ ruộng miền này phải không bởi chẳng nạ. Còn ta nếu bây giờ bà cứ bà nếu khốn nông kê để cho sắp ở đây có chúng mỗi kê cho sắp đấy ai bà chạy nạ ưu thế tu mong e là e mình thật y lái e lái ổng nè. Ok, nhưng chẳng e cái lái nó cứ dùng một bài nếu chúng mỗi bà thiến ai bà chạy nạ số mở cô xó ưu thế đó nè xong tốt nữa rẽ xá cô xó bí sật vi sna tu mong đờ après alors on part ke ni je khnie uthem khnie je mien ma krom 5 ne a chang mao kosal rasa pisat visna tout mon après mien tha mach rasa kosal visna pisat tong ok khnie krop khnie triem khluon ha reu nau mien ne baem dang na. Ok, tout mon après krop khnie triem khluon ha reu nau alors on part. Ok, bà trìm khu lưu nói dương chênh làm nào. Mình nên chẳng dương chênh làm nào. Mùa tiết cư dương miên chẳng nói thật tu tu tập. Thông thì à? Anh ấy cư bây giờ ok
dừng mơ mơ này nếu cứ bé hô bà chả nạ nó tao nếu tu tu tờ à bệnh s số mô tì hò lê bà gà giờ xong à đi về lê bà gà giờ bà gà nó cứ có bộ và ly ấy thông thông nhân tân hồi kì xua thật ta và ly có bộ ấy nó tao nó màu hả nớ vi tu ok màu hai ok màu tao hai Mama, le mala, hồi cho mala vinh, mala cứ tao để biết đi học vậy á, ok đi vali thông thông học, rồi riêng về ai thì chia keep ấy cho mà nè, ok. We as song tutta la osi, nhớ khơi nhé. Hai đứa bạn chỉ cần là đi chơi prau tutta, hai đứa bạn chỉ cần là đi chơi prau tu, tao nè, people ta bagage. Bagage cứ chia non masculin pluriel, ok? The p mal mal non feminin pluriel. Chẳng cần là dùng pra ông pi pa để mà na sập chứ ngà. Phép sai cứ dùng pra tutta avec s, ok? Bắt đầu mình tiếp dùng cái pi ressemblance et différence. Ressemblance mình thật đôi khi nè hay différence mình thật khó khăn nè phép đôi khi nè phép khó khăn nè số mở le même la même le même tôi nói khơi nhé cứ le la le masculin singulier féminin singulier masculin ou féminin pluriel ok bảo hộ bởi chân ai bởi à, xong tôi bảo hộ bởi chân bảo ta phép nóng bảo bán sợi của bạn này mình nên bán nặng số mở j'adore ton sac khi nhóm sẽ lãnh sạc sạc nó cứ có bốp á khi nhóm sẽ lãnh khi nhóm pinh chất có bốp rồi bỏ này ấy nha si tu veux le même il y en a encore dans la boutique mình nên thay bởi sân chị ai trong bán có bốp bẹp nâng ạ ok có bốp nâng ạ viêm miên á viêm miên xây tiệt ok nơi khốn nóng hàng lụ có bốp nâng giống như thế ha, lề mái mà, cái này nó cứ bị chuyện này sạc này, đá viêm miến, lẽ cả nặng đôi khi ok, tăng pì po, tăng pì tổng hôm mấy nó cứ viêm đôi khi này tăng ở, chứ như là giống pì, phep đôi khi này, lề mái mà, hai đứa bạn như prà lề mái mà mấy con mình prà làm mái mà thế, để sao sạc, sạc cứ là sạc, ok, lề sạc, cứ chỉ niệm phep pro, ok, và tao mới tiếp cứ giống như pì tha un autre, une autre, d'autres. Vous n'avez pas d'autres chaussures dans le même genre. Ta lộc, ta lộc. Ủa tiêu ta nẹ tính xu từ can nẹ để nẹ lúa. Ta nẹ ập miên bài trường, bập hết năng sen tia thế à? Sầm núi cứ xu bài năng. Non, nous n'avons pas d'autres. À thế dùng ở miền một sen tiết cầu bình năng thế ở miền đồng hôm ấy sen tiết cầu bình năng thế ok ok tăng học liền nhé chương sau đó mà vẫn video để dùng pi pronoun indefinis cứ mà đầu tiên mình chọn hay nhưng sẽ không thành là tôi để tôi ban chấm này đang bàn thay class tiết nhé hai bữa sinh trên này tôi để vô tham video này mình sẽ làm phải giáo xong chú cho subscribe trái rum lệ cho nhà luôn còn đăng ở trong bàn tràn nào đầm bơi tụi bạn video xem tiết nhé. Vì pru nhóm năng chi diêm thưa video chi mê riêng xem tiết chạy chun này tao học liền ok chẳng là dương sầm rạ phần này hãy dừng chụp video khác tiết merci beaucoup à la prochaine.